Hai guys, welcome back to my channel. So, jadi video kali ini aku bakal buat yang namanya Antonim squishy tag. Tapi aku gak sendirian, aku sama yang namanya nongol bu. Sama aku lagi. Oke. Dia baru namanya Alia. Nanti buat nama IG nanti terakhiran ya. Oke. Kalau kalian tidak tahu antonim itu apa, antonim itu adalah lawan kata kalau di bahasa Indonesia. So, aku ambil dari tagnya Kak Salma dumadi. Ada di sini soalnya. Oke. Ini soalnya ada 10. So, kelamaan let's get yang pertama. Kulat. Pertanyaan pertama itu adalah license. Lawannya common. Dari license. Dari yang license. Dari tamu. Ini tagnya. Buat common, ini jumbo es krim. Ini common dan udah habis. Yang kedua itu adalah hot dan soft. Lawannya soft. Dari hot nih. Ini hot tapi masih bisa dipencet ya. Buat yang soft. Oke, itu adalah itu smell or no smell. Oke. Dari yang aku ini yang wangi. Nah, itu kayak wanginya nyengat gitu. Dan kalau yang no smell ada Jumbo keraisan. ini tuh sama sekali kayak Nggak ada wanginya. bau squishy biasa, nggak ada wanginya juga. Ya itu. Kayak agak-agak pahit gitu. Kan adalah mahal. No. Kok no? Murah. Yang mahal tuh ini. Ini kopi kita. Kopi kita. Dari produksi KS. Ada license biasa. Ketiga, kegiatan. Yap. Backlightingnya bagus atau enggak, kalian komen di bawah. Itu bagus ya. Kalau yang murah ini harganya cuma 10.000. Aslinya ada lagi yang lebih murah tapi malas karena sudah ya udah. Oke. Next. Nomor 5 itu enable or select. Nah, itu pokoknya. Ada yang kayak diesel packaging. Iya, tapi yang seal itu aku nggak punya. Ini cuma openable. Ini openable. Semuanya openable. Ini hilang packagingnya tapi mana lupa aku. Tapi itu namanya itulah besar or kecil. Dari besar ya. Dari besar ada jumbo peach. White. Buat yang kecil ada mini peach. Ini nanti bakal dekat karena ini tuh kayak nggak jelas gitu. Ini enak, slow banget. Rekomend kalian beli mini peach kalau kalian suka yang mini. Next, buat yang ke-8 itu adalah Rival or no Rival. Aku nggak ada. Buat yang ke-8 itu adalah original or replika. Originalnya ini kan essence ya. Sana nggak fokus dia. Ini original. Ini tuh nggak di sebelah sini nggak ada lensanya, tapi aslinya dia lensa. Buat replika ini terbalik bu, terbalik. Oke, ini replika. Betulnya kalau aku buat di sini tuh kayak cepat fokus gitu. Buat yang ke-9 itu adalah hitam putih or colorful. Buat hitam putih. Kalau hitam putih kita mau Buat colorful, aku punya apa? Crazy Pop rainbow. Ini kan colorful ya. Tadinya bagus 10 itu ini tuh kayak bukan antonim tapi dia dikasih kita tuh pertanyaan. So ya. Nomor 10 itu pilih beli squishy di toko atau shop. Aku lebih pilih beli di toko. Kalau Alia
beli di toko atau shop? Toko. Karena kalau beli di toko itu kita tuh bisa milih keadaan spesiesnya. Kalau shop itu cuma digambarnya kayak gede tapi hasilnya kecil, baru defect parah. Bisa defect parah, bisa enggak. So jadi kita berdua beli di toko. So watching, don't forget to click like-nya tadi ada di muka dia tadi ya. Baru komen di bawah Dan subscribe. share ke teman-teman kalian, subscribe channel aku yang ada di sini. Buat nama IG nih, IG-nya Alia. Buat IG ku habis itu. Saya jangan lupa di follow. Kalau IG-nya Alia diblokir aja ya. Jangan. Oke. Next video bye. Yang tahu tag ini jangan lupa buat dan kredit dari Kak Salma dumadi. So ya bye.